ba matha ka di-team haholo ba re ba sebedisa malebela a mofuta ono hore he ba tle ba nne ba thuisane ho kgahlanong le ba wa hlokomela hore o sa le hammantiko hona jwale o qeta ho feta hammantiko o sa hlwele mmadiseto o sa le ka hammantiko hona jwale moshmanenwa mme bona hona jwale ke metsotso e 50 ya senga inkile wa kena hona jwale sheba hore na ho tla kwano ka tsa snake jwalo ka ha sa fitile amane hammantiko hona jwale hore na ebe mohlomong o tla bankile nako e ka ke tebello Professor Masipo Ramakoma mosala o buile taba e thabisitseng kapa e kgothaditseng o bua ka team eo ba sebetsang ka yona sebetso ya hae e ka ba le kgahlamelo e feng ho batho ba teng ka hare ho sebaka se re le sona ha re shebile hore na ntshodu le hore na o santsa mathalo kae le bana ba bang ba sentse re ba bone ba mathile mokgatlelong ya 5 ngwaneso ke a kgolwa ke batla ho na ba le motho ba tlang a re ferefere ka studio sena taba ka ke mosala o buile ka taba ya team a ka ba le kgahlamelo e kae ka tshebetso ya hae ho batho ba re sentse re ba bone ba sebeditse mekgatlelong yana bo 5 km e sita le ba bang re se ka re ba bona ba ka tsebang ho tlatla kena papading ya mabele kgahlamelo e kgolo hobane hona jwale ha o sheba ha mo moshmanenwa ka tsa snake kwano mona hona le moshmane a bitswang ha ke tsebe ona o teng ho thwe ke tikiso motlomelo o matha le yena ehlile le yena o sa a hlotse mabelo a mangata haholo hona ka mona ka Eastern Cape ka mo hangata ba mathang hona ka teng o matha le yena hona le ngwananyana a bitswang ke Pulane Paneng le yena o ntsa batla ba le mmoho mono mme ehle ke ntho kgolo haholo e moshmane ona tebello Ramakongwana re ntse re leboha le moshmane a bitswang ke o teng yena ile nga ba a hlabanyolla fatshe mane e leng tela ke mongwe wa batho ba ileng a nna a ba nyolla ko o nyolo ha se ka ke mane ke a gola o teme ka o direng hona jwale yona e tloa mane mme tshusumetse e kgolo ho ya ka karaba ka ha re a o araba ngwaneso ka moo boemo bo bileng ka teng kwano ya mabelo ka tsa snake hore matitse ngata clubs di tla ngwana di bohlokwa ha di le ngata le matha hantle o tsietswe ke mang motho o tsebang matla hae na a o matho hantle masokwane ngobane ho ane le etsana empa mona mo motho ma mathang a le mon le teng e ntse le hore ha matha le team re tla betsa ka motho ha itseng re tla nne re jekane ha o hluwa mepa re lwantse sera mamma re nne re tsetsane jwalo ditaba tseo di bohlokwa kaofela mme ditaba tsena di etsala ke batla ho supa ntlha e bohlokwa naha ya Lesotho ka kakaretso bekeng ena eo re tswang ho yona ena Shatu modulasetulo wa mokgatlo wa di-Olimpiki tsa matjhaba monghadi Thomas Bach o na etetse naha ya Lesotho re bua ka International Olympic Committee o na etetse naha ya Lesotho mme ketelo eo ya hore o ya fihla naheng ya Lesotho ka Mmanta bekeng yona mona mo re tshwarang lebelo le ke batla ho dinyalahanya ko o supise hore ditaba tsena di bohlokwa naha ya Lesotho ka yona ba yona le tabeng tsa mabelo e a hola haeba re na le kulo e ka ntebello Ramakongwana ti ka nnete ena ngwana mme ke ntho e hana sebaka sela ha o se re le halfway ha ona ho itswe ke mang re mane mo ho latela lebitso le re le fileng gore ha o se o le kae ngwaneso ha se re halfway go tla kwana mane haeba o sa fitile ha manteko ho hlakile hore o sa fitile bo stop shall mane mo ileng wa qala 5 km re shebile dibaka tse kang bo matshela habedi ho latela di-kilometera mona mo se re bo penyeletsa e le hore o sa hantle ke a gola ke mane o sa le penyeletsa mona o sa senang sekaja ke halfway o sa fitile mo a senang sekaja mai atele Mosotho wa eso re tshepa hore ka nako eno re bua ka nako ya hora yo re reng re ka lebella hore dimathi kapa yena a ka hlaya mathi re bona le monyetleng a kae hore ka hlaya a etsa record e ntjha menyetla e phahame ngwana mme theka o ya ka thebo ya ka haeba re shebile nako eo re ka rareng half marathon ke nnete jelo jalo ka ile ga hlalosa hore re na le di flat race bo batlang o tsitsitse
re na le mo phahameng maemong a phahameng mona high altitude le yona ntse mathwa ka nako ya teng e re ka gareng e ntse le sefuto go latela sebopeho sa sebaka sa lebelo ka bosona ba sona mme la ntse re ka gare e ntse le 21 kilometers fela nako go latela gore na o e matha go kae ka nnete ka kotlolo ngwana mme e hlile o tla hlo o thatafallwe empa hela ha go le jwalo re tla nne re bue jalo re boele re bitse on board Lademokhat matshwao ke ana sentse re na lona Tebello ke yona o santsa a le ka pele potso ya ke a kina na Tebello was ready to compete in Paris khatlaneng le ho compete mabelo a mang a re boneng a sebetsa le na ke le leng la ona re ka lebella hore a kana ba lo sebedisa menyetla ya ho tlatla matha Soweto marathon bekeng e tlang o latela nako eo a sa e mathile Paris o sa na le race pedi jwale mme ka nna ba boima bo a bo jereng ha jwale ntho e ka ga bitsang is a challenge in front of him to have more races after a big race, so you need to be careful for the load he's putting in himself. But yolo ka motho race ya habo motseng ha etla then a tseba hore the field is going to face is not that much challenging. We see the gap is open now with other people, so it's like he's in his training, so that will not affect him. ha re bone dimathitse ding haufi le yena na re ka re e reng taba e ho yena ya kgothatsa ebile ke botsitse potso ena ya hore na ha boteng ba hae fela ha bo a kenya letswalo ho dimathitse ding hore sentse re mo tseba hore o matla ke sebaka sa habo o tlotla a le win. No, what I like with Ram Kongwana, he wants to set a record that will stay in decades. So he doesn't have to look at the other athletes. So for him to run like that, he wants to set a record that will not be broken by now. E lo re tabena ere ha o shebile ka bona ba yona jalo ka ntse re ile ga toboketsa tabeng ena ya ho roba di record re bua ka lebelo la pele la Picturesque lena le tshwaretseng Picturesque the mountain marathon e sentse ka kotlolo e re taba e le la pele le yena o batla ho etsa nalane ya pele ha le tshwaretswe ha eso pele ke go ba rekoto kupe ka e ka nna ya ba o kena lebelo lena la ga ke batla go ba ha se fuluku taba ya hore ke ntse ke qeta mabelo le hang ho qetwa ke BaSotho ha ba le seabo mabilong a matjhaba empa ba qeta mabelo mo ba mathang ka bomong mohlomong ba sa emela naha re ka ba ikenetse di racing tsa mofuta o tabena e bolela haholo e bolelang Lademokhat ka bolleng ba hae e le motho ka taba ena ya re sentse re hlile re na le matshwao re a kana tla sa record ensha bile history jolo ka santsa e buile mohlomong le yana o e hapela le taba ya tshebetso ya hae in Paris. Yes, Ramokokwana wa tseba gore ke yena a athlete who is fit of this class. And ha fitla kena ka hara ba bang ho hang o hlile wa tseba hore ge isiena hore e tlebe le record e ntle e mahetleng a hae ha lebella hore ho tlobele athlete engwe e tla